Riangvaite Tan Angel Chiang som tlang zor to tak chu homin toma kum som pakhat mi chumi pui tam takara chuan akal ve bek beka kong sir to ka dor kai ya chuan ring taka awlau lau chungin an thil zor te chu an faka dor pakhata chuan Christmas card che shang shang te no panglom chitin reng mai chu atlep tuara chumi dor zona tak chuan toma chu ading chata an thil zor te chu hmunom te taka thlir chungin dor chhunga chuan a lut ta a apoisane chun cheng som chu a hum rei to awangin a hum thlan dup to a suta apoisa chu an mel le zoka banga slai lem thatak tak an zor chu a kok ta chata dor kai pa hne na chuan kapu he slai lem hi engzat man nge cheng za le som nga ani le he hi kha kha chu cheng som ria chau anela sin leite che chenga in kalo tlom don senia thil dang dang te chu aman azot kwala apoisanen ale zo tok reng an lo zwar si lo lungnur takin achhuak ta na a mi puizi hut hut kara chuan in no lut le ta a mi an tam ema wangin ani nek boina sa hle maya voile khata mi pakhat hian to ma chu aron nek perlop maya atlu bok khup thlora a seng sompo chu a thlau pha a Chhiartu min a han bana ma se a kut chu an ron rapa na atilu tuk chu a che twara ma se tu mainan ngai saklo a cheng som chu a mela lak le atum lai takin tu emo hian a chhir son sakdaya akutna po she chang to lavin a poisa chu a zong zela a to pa zong a mu zawlo chu kong sera ading ta a akut an ra pil deu nin yan chu anwai faya thip ati hle a chem hau hawa aril ru te te chuan er theilu tuk chu a in khongaya alung a chle a ma se a chap du mia lau thunga a thom hak chu han en sianga a hluin a ban hle a atlukin lama khan vai vot bala lau kai cheu chuni in chu baka alo che bel boka a in beng fai sok soka engma anei to lo awangin an in lampanin akal ta na a in anu dam lo chu angai to chhuaka anu in cheng som se adu zong leinan pek tur ani elaya atibo ta dai mai chu a in thiam lo em ema kongpo en manglavin hnuailam bi na kal chet cheta atum reng wangpo ni haulavin ama angrwal vel mi panau pang pakhathi asuta chormaya chunau pang chuan abul anu hne na chuan anu hepa hian min su a kasalai lema chiat pha ati a chunu chuan leina na tel haulavin hau ta phiar phiara toma chuan shiom ati in azakhle a sumit hne na chuan ngai dam a handila chunu chuan tunchuma hi chuan ka ngai da mangche voi khat po ka fa pa hi han su le te ichak lo chiang hle ang ati shepa toma chuan a kalsan thei ta shama inin tlar phei put te chu a kalpela ina changa e tur tui hnai tak tak rim ron swak te chuan anar a ver em ema aril cham zia chu a in chet swaka ma sela in no par theina turin e tur leina reng ane bok selo in chen khat achang chuan zai rimoi tak tak te alo swak boka chung te chuan aril cham na te chu an hnem hialin a she boka in tam tak a kalpel hnu chuan venkil khor deuh lam chu a zo zela ladeu taka rapin seto tak lam chu panin akal chet cheta chuina thlendon chuan a mitui aron far zoi zoya in nit fai fai chung chuan ina aluta a in chung chu alo re chiap maya ngoi rengin pindan chu apana khuma hian pon kop seto tak sinin nu pakhat hi alo mu bema toma chuan mitui far zoi zoi chungin chunu kut chu avwana anu a hanti a mitui chuan anu kut chu a far kau kawa anu chu aron meng chuak diar diara boite ilo ho to animo zoite hian atia suta toma bianga mitui luang chu a muin boite engwangi nge icha tin azot ngala lung chatakin athil ton chu toma chuan anu chu a shilta a toma nu chuan thele thelo hian boite kawalai na tak che em kela chu ka thi chep ani mai si a thok a han la te te a suta boite ka thi huna chuan mu solaya kan pastor te na khani vakalanga ka thi thu hi iwashil donya ma se e boite engtin nge ilo omtak angle tin abianga chuan mitui chu shu khol zo rwa lau hian lo luanga toma chuan ngai na she lo hle a anu kut chu awan reng ringota anu chuan boite ko ma hian min ron kwala imu hel donya ati a toma chuan anu om chu ko in abe ta hle hle a anu chuan zoite hian vanrama re theina reng reng om lo na ka lo hmuak don senia pathian in om pui zelang che ati a amai mit sing diar diara anu chu angoi tak dei awangin toma chuan amu hil emo ati a reife nuwa po
at se tak mia lo awangin ahan kawa. Anu, sana reng omlaw. Anu chu ahan soya, at titset angang chua na oma, ala tho emti na han ngay thaa, alaw tho to reng lava. Anu chu at hita. Anu iti thaylaw, engtin nge ka omang, tunge min enkol to ang, anu thilaw mayro, engating nge iti tiin tomatsu at chap homa, anu chu han enshina, anu la chua na fapakaw na te, amituit lati chu asyain at muthay to silaw. Tomatsu ina chang chua na chua ka, pastor in lampanin akaltaa, pastor tsene ina tlen chuan kongka ahan keka, lawlutro, in chunga changa tiri asyat chuan kongka chu ahonga, alutaa, in chunga pastor chuan, zan lama athu seitur in buat sain lehkhabu alaw chhiar meka, tuma ahan mu chuan, valte enge idu tak, dam thluam hian alaw tia, tuma chu alung at sethuta, amitui chu asur zungzunga, pastor chuan, tuma chu apoma, duat takin, engatinge itcha, ahan tia, tuma chuan in nit fai chungin, pastor, kanu athia, kanun, kathi huna pastor nena ikaldon niya min tia, atia, pastor chu aphuzok maya, ayin ngay tua vung nua, chapto sule, kanin siya mga, in ina chuan kan kaldon niya, atia, pindana aluta, ayin thlaka, alaw swale nu chuan tuma chu akaya, pona at swa puitaa. Tomate inan tlen chuan mi an la omkhom chawa, toma chhuah nu lok khan an chinom nu chu ina hian lutin, toma nu chu ahmua, at hiti ahmuin an chinom te alaw shil kwalani. Kumruk vel yam ta khan toma pa hi an nathona at saswalin at hia, sumin nu achang chuan anu nen chaw an khos zui ta a. Khovela hian anu law chu leina ani reng ashilava, anu po in chungte an nei le nelaw ashil ngai silaw. Thlan mua lampana anu ruang an zon lai chuan, anunga azui naknaka, thlan khura an han thlaka, le an han vur chia chu ahmuin, toma chuan siom atiin tuar har atilutuka, achap roi maya, mitam tak chuan an khongai hlom le a, ma se, khongai awanga an in lama shwai hotum ero anom law. Ma ni chawa khosaturin toma chu alanau panglutuk si, fasha chom ne na ommai chu angai don ni na langta. Nu le panei to law, chung khat leina soitur nei ve reng law chu, van rama angel te chuan an lau mureng alaw ni a, angel pani chu anin bia a. Ente, toma chu avalay nat em, nitsin lok khan nu chu kan zinga lak ani si a, angel pakhat Gabriela chuan hanti a. Ambul Mikaela chuan, engatinge ama po kulak ve may ani alaw le, ama tsawa siom tam tak atwar tur chu akhongai thlak emani alaw ti ve boka. Gabriela chuan, kan lalpan, alarem tiri law ani, ati a. Engtin emotak chan puida na omangem, Mikaela chuan hanti a. Thayang, Gabriela na hanti chuan, engtin Mikaela chuan alaw tivata, Gabriela chuan, pastor tinlunga kwan, tumalay nat lezwal na zoksya tirila, ani na ina shway na ompui thayang, ti na tsanga, chu vele Mikaela chuan, tiran chatak ani chu, kazukshil ngal may donem ni, alaw ti tuaya, Gabriela chuan, kal tuayro, toma siom ti mel ko ina nuam lave, ati a.